Buenas noches, mi nombre es Naisha Reina Cárdenas Rúa. Vamos a realizar una auscultación pulmonar. Del segmento posterior del lóbulo inferior del 1 y 2 es la línea medio escapular entre la torácica 9 y 10. Torácica 9 y 10. Segmento lateral del lóbulo inferior 3 y 4 es la línea axilar posterior entre CO7 y CO8. Segmento aplicativo inferior del lóbulo inferior del 5 y 6 es el vértice inferior de escápula torácica 7, región interescapular. Del segmento aplicativo superior 7 y 8 del lóbulo inferior es la región interescapular por debajo de la torácica 3, El segmento aplicativo posterior del lóbulo superior del 9 y 10 es el vértice superior de escápula entre la torácica 3 y 1. Segmento anterior del lóbulo inferior del 11 y 12 es la línea medio clavicular por debajo del pecho, CO6, por debajo del pecho. El segmento medio lateral del lóbulo medio 13 es la línea medio clavicular por encima del pezón en hombres. El segmento superior inferior língula del lóbulo superior 14 es la línea medio clavicular por encima del pezón en hombres y línea axilar por debajo de las mujeres. El segmento anterior del lóbulo superior 15 y 16 es la línea medio clavicular entre el CO2 y CO3. El segmento aplicativo de la línea superior del 17 y 18 es donde se encuentra el triángulo entre la clavícula y el trapecio superior y las fibras. Y entre el 19 y 20 encontramos el segmento anterior del lóbulo inferior de la línea axilar anterior entre CO7 y CO8.